دروك ندخلو لحاجة جديدة اللي هي corde vibrante. La corde vibrante. دروك هنا لازم نعرفو حوايج كيما la corde. Qu'est-ce que ça veut dire la corde? La corde, c'est un milieu, c'est un milieu continu. C'est un milieu continu indimensionnel، معناتها ما عندهاش البعد. ما عندهاش البعد. Ayant une longueur finie. Finie. عنده كيما نقولوا طول منتهي، بصح des fois يكون عنده البعد غير منتهي. دوك نشوفوا في l'exercice كيفاش غادي يكون. Longueur finie parfois، احيانا infini. Infini. هذه هي. دروك نعرفوا القوانين في هذا كاين هنا اللي تحفظ القوانين، les lois. كاين الحاجة الأولى لازم تعرفها هي l'équation de la propagation de la corde. L'équation de propagation de la corde. De la corde. اللي هي دائما نبدو بها l'exercice، خاطش اللي قد démarrer بها، اللي هي d rond au carré u par rapport à x au carré moins 1 sur c au carré. C au carré هذه c'est la célérité، هي la vitesse، fois d rond au carré u par rapport à t au carré bien sûr égale à 0. هذه هي l'équation de propagation de la corde. وثاني كاين واحد avec c، يعني نكتبوها avec c la célérité. Célérité وهي نفسها ثاني la vitesse. La vitesse زيد كيما هنا في ال TP normalement تكونوا دايرينها تاع par exemple كيما الخيط تاع الجيتار، من تبدا تحرك فيه يبدا يدير فيه هذوك الموجات، الموجه تروح تضرب كاع النهاية تاع الخيط هذاك وتعاود تولي كيما هكا الموجه. ثاني نعرفوا بلي d rond au carré t par rapport à d rond carré t sur t، ولا هذا نكتبوها كيما هكا، ما نكتبوهاش بالمشتقه، نكتبوها directe. المشتقه الثانية تاع t بالنسبة ولا sur t égale moins oméga carré. ونعرفوا بلي kx c'est constante، kx égale oméga sur c. وثاني هذه يسموها la relation de dispersion، la relation de dispersion. Dispersion. وثاني la deuxième dérivée de A sur A égale à moins kx au carré. هذه هي. وثاني oméga égale à هذه كيما تاع ال vibration deux pi f. Et oméga عندها loi واحد اخر خاص بها اللي هو la constante k multipliée fois c. هذه هي. هادو هما. Les lois اللي غادي نخدمو بهم. دروك نشوفو l'exercice. قال لك dans tout le problème, on considère une corde homogène vibrant transversalement dans le plan OXY. L'équation du mouvement est de la forme Y égale à F en fonction de X et T, soit T et mu la tension de la masse linéique de la corde à l'équilibre. Respectivement, on définit K le nombre d'ondes de cette onde. On appelle Y en fonction de X et T le déplacement transversal d'un micro de la corde situé en X et à l'instant T. On donne l'équation de la propagation de l'onde de D'Alembert sous la forme d rond au carré Y par rapport à X au carré est égal à mu sur T fois d rond au carré Y par rapport à T au carré. كيما هنا معطينا هذه la relation وهذه l'équation de la propagation de l'onde، وهذه انا اللي عطيتها لكم هذه de la corde، ماشي كيف كيف، صح. قال لك on déduire la vitesse de la propagation des ondes, célérité C، هذيك اللي قلنا عليها. On applique un ébranlement de type sinusoïdal. دروك هنا خاصه يجبد la vitesse اللي هي célérité، صح. Solution. Premièrement, كان قادر في l'exercice يقول لك écrire l'équation de la propagation de la corde ou l'onde، معناتها نكتبو تاعنا هذه كيما هنا في بلاصه ال U. كيما هنا انا عاطيكم ال U، هنا راه عاطي ال Y، معليش غير كيف كيف. دروك هنا نكتبوها en fonction de Y, donc d rond au carré Y par rapport à X au carré, d rond au carré Y par rapport à X au carré، كيما هنا au carré, moins 1 sur C carré. هذه هي الطريقة، moins 1 sur C carré fois d rond au carré Y par rapport à T au carré, d rond au carré Y par rapport à T au carré égale à 0. هذه la vitesse de la propagation de la corde. دروك هنا l'équation de la propagation de l'onde de D'Alembert راه عطينا هذه، هذا غادي نقلوه منها نديروها égale à 0 باش نطابقوها بين دي ونجيبدو ال célérité. دروك d rond au carré Y par rapport à X au carré, d rond au carré Y par rapport à X au carré، هذا غادي ننقله منه ثم يولينا moins mu sur T, moins mu sur T d rond au carré Y par rapport à T au carré égale à 0. Donc la célérité, هذه première question هذه، la célérité, c'est بالمطابقة par identification. Donc mu sur T est égal à 1 sur C carré. Donc voilà, mu sur T égale à 1 sur C carré. C carré implique C carré est égal à l'inverse. مقلوب T sur mu. T sur mu. Donc C égale à quoi? Égale à la racine. La racine de T sur mu. هذه هي la célérité par identification. دروك نروح نشوفوا deuxième question. Deuxième question قال لك déterminer les solutions de l'équation de propagation. On utilise la méthode de séparation des variables. Séparation des variables. حنا شرا عندنا غير بشويه نروح نشوفوا في l'exercice. راه عطينا y égale en fonction de x et t، نكتبوها. Deuxièmement, خاطش لازم نسيبارو ال x وحدها وال t وحدها. La méthode de séparation des variables. هذه هي. On a y égale f x et t. هذه عاود كتبتها، y égale f en fonction de x et t. دروك هذا راه كيما هكا égal ال x غادي نردها وحدها وال t غادي نردها وحدها، معناتها ال a. خاطش لازم نكريي fonction وحده اخرى en fonction de x وحدها، en fonction وحده اخرى en fonction de quoi؟ De t وحدها. Donc A en fonction de x multiplié، هذه في produit في fonction الزوجة هي t en fonction de t. هذه هي صحيح. A en fonction de x multiplié fois t en fonction de t. هذه هي المرحلة الأولى. دروك أنا شنو نسحق؟ لاحظوا معايا، دروك هنا أنا نسحق d rond au carré y و d rond au carré x، soit هذه soit هذه، معناتها نسحق المشتقة الثانية تاع ال y ونسحق المشتقة الثانية تاع ال y. بصح هذه y en fonction de x وهذه y en fonction de quoi؟ De t. صاي، معناتها نسحق المشتقة الزوجة بالنسبة ل x تاع y ونسحق المشتقة الزوجة تاع ال y en fonction de quoi؟ En fonction de t. هذه هي. دروك نروح نخدم، غادي نخدم هذه ومن بعد نخدم هذه ومن بعد ندير la soustraction بيناتهم، الطرح بيناتهم. دروك هذه غادي نعاود نكتبها هنا. نعاود نكتبها هنا y en fonction de x et t. قلنا كرينا fonction en fonction de x multiplié fois t en fonction de t. هذه هي صح. دروك قلنا شنو نسحق؟ نسحق المشتقة الزوجية تاع y بالنسبة ل x، المشتقة الزوجية تاع y بالنسبة ل t. دروك نحوس على هذه. دروك d rond y، هذا d rond y par rapport à x égal à quoi؟ المشتقة الأول في الثاني زائد المشتقة الثاني في الأول. Donc شا تولينا؟ المشتقة الأول هذا نرمزو له A point، خاطش هذا راه fonction، A point x، المشتقة الأول في الثاني plus multiplié fois t de t، هذا يعتبر ثابت خاطش هذا ما راهش en fonction de x، زائد المشتقة الثاني هذا راه en fonction de t معناتها zéro في الأول، معناتها plus zéro. هذه هي. دروك نزيدو d rond carré y par rapport à x au carré، هذه اللي نحتاجها، المشتقة الأول في الثاني زائد المشتق الثاني في الأول. Donc المشتقة الأول يولينا deux points fois x، هذا deux points fois x plus fois t de t plus zéro، خاطش المشتق الثاني في الأول دايما يقعد zéro. هذه هي صاي. كيما المشتقة في بلاصة ندير كاع d rond A sur d rond x au carré، درتها A point في الاختصار الكتابة كيما كنا نديروها. دروك نعاود نحتاج بالنسبة ل t، دروك نحتاج بالنسبة ل t. هذه هي. دروك d rond au carré ولا pardon d rond y اش تقول الاولى par rapport à t، دروك égal à quoi؟ دروك نعاودو نقولو لهنا هذا راه بالنسبة ل x، معناتها دروك نعتبروه ثابت. علاش؟ Parce que هنا راه en fonction de t، نروحو هذا يولي fonction متغير. دروك تولينا t point fois à x، t point en fonction de t fois à x، المشتقة الأول في الثاني زائد المشتقة الثاني شحال؟ Zéro، خاطش علاش هنا راهي en fonction de t وهذا ثابت، المشتق الثابت zéro، صاي plus zéro. زيد دروك d rond au carré y par rapport à t au carré égal à quoi؟ هادي نعاودو نشتقوها. Donc t deux points en fonction de t multiplié fois à x، هذه plus zéro، المشتق الثاني في الأول. هذه هي مليح. دروك نعوضوها هنا، نعوضوها هنا ولا هنا، غير كيف كيف نعوضوها هنا معليش. ال un sur c carré باش ما نضلوش نكتبو mu sur t. دروك d rond carré y par rapport à x carré، هي هذه par rapport à x carré، A deux points fois t de t، donc A deux points fois t de t، هذه نعوض فيها A deux points fois t de t، t de t moins 1 sur c carré، moins 1 sur c carré multiplié fois d rond au carré y par rapport à t au carré, d rond au carré y par rapport à t au carré, c'est t deux points à x fois t deux points en fonction de t fois ax égale à 0. Voilà, égale à 0. 0. صاي دروك هذه هنا نديفيزوها par ax fois t de t، t de t. Ça y est، ax باش نختزل ax وهنا t de t، معناتها يبقى لنا غير a deux points sur a و t وحدها، t مع t وال a مع ال a. هذه هي. دروك هذه diviser كاع l'équation، غادي نديفيزيها. دروك شا تولي لي a deux points ولا t de t تروح مع t de t، تما تبقى لنا a deux points sur a، a deux sur a باينه en fonction de x، fonction de x، moins 1 sur c carré، 1 sur c carré t deux points sur t، وال ax غادي تروح مع ال ax، t deux points sur t، t deux points fonction de t sur t en fonction de t égale à 0. هذه هي، ولات مبسطة. دروك نروح نشوفوا القوانين اللي كتبناهم. T deux points sur t égale à moins oméga carré، هذه هي اللي درناها. دروك هذه غادي نانجيكتوها. On a t deux points، t deux points sur t égale à moins oméga carré، هذه نعرفوها، قانون للحفظ هذا هو. دروك نعوضها هنا. دروك شنو تولي لي؟ A deux points sur A maintenant en fonction de x moins 1 sur c carré، 1 sur c carré t deux points sur t، c'est moins oméga carré، هذه هي، égale à 0. Donc a deux points sur a، a deux points sur a شنو غتولي لنا؟ A deux points sur a، ال moins في ال moins تعطينا plus، تسمى oméga carré sur c carré، oméga carré sur c carré égale à 0. هذه هي. هذا غادي نقله منه. Donc a deux points en fonction de x sur ax égale à oméga carré sur c carré. صح، احنا نعرفوا هذا القانون، la relation de dispersion kx est égal à oméga sur c. On a kx est égal à quoi؟ Oméga sur c. Donc a deux points sur a، a deux points sur a égale à quoi؟ هنا oméga carré sur c carré، donc kx au carré، kx au carré. هذه هي la relation اللي خرجناها. Donc دروك اش غادي يولي عندنا deux équations. Donc لاحظوا معايا، هنا عندي t deux points sur t est égal à moins oméga carré. Donc t deux points implique t deux points égale à quoi؟ Moins oméga carré multiplié fois t. هذه هي، oméga carré multiplié fois t. Donc هذه l'équation هذه هنا غادي نقولوها منها، تما تولي لنا t deux points plus oméga carré t égale à 0. T deux points، t deux points en fonction de t plus، خاطش نقلناها، oméga carré multiplié fois t، هذه هي، oméga carré multiplié fois t égale à 0، t en fonction de t égale à 0. هذه هي. والزوجة هذه، l'équation الزوجة هذا في دا، donc implique هنا a deux points en fonction de x égale à a en fonction de x multiplié fois kx au carré. هذه هي، هذه غادي نقولوها منه. Donc تولينا ax a deux points moins، كانت هنا kx، kx au carré نيشان. قبل هنا غير في ال signe، هنا كانت ال moins في ال moins شنو تعطينا؟ تعطينا plus، هنا تعطينا plus. في ال moins pardon، نغلط في le signe. Plus معناتها mais غادي تنقلها منا تولي لك moins، تولي لك بال moins. هذه هي moins oméga carré sur c carré. Donc هنا وغادي تعاود ترجعها منها، تعاود تكتب هذه l'équation هذه، تعاود ترجعها منها. هذه هي oméga carré sur c carré هي oméga sur c، وهذه تولي هنا بال moins. Donc kx fois ax، هذا kx fois kx بال moins، وهنا ترجعها منها هذا. Donc هنا تولي لك moins، خاطش هذه في دي moins. طيب، معناتها دروك كي ترجعها تولي لك بال plus، plus ax fois kx au carré égal zéro. هذه هي. دروك قال لك من قال لك la solution. دروك le développement limite de هذا développement.